Diretór Jerál Notariadu husu sidadaun hotu atu trata pasaporte direta iha notariadu, bainhira ajendamentu online ne'e konu. Diretór Jerál Notariadu Agostinho Gonçalves Vieira husu ba sidadaun hotu atu hakbesik an ba notariadu hodi halo tratamentu direta kona-ba kaderneta pasaporte, bainhira ajendamentu online nakonu. Agostinho hato'o kestaun ne'e relasiona ho preokupasaun públiku nian kona-ba data ajendamentu online ba trata pasaporte, daudaun ne'e nakonu hodi difikulta sidadaun hotu atu trata pasaporte online. Ita hakarak trata dokumentu hanesan pasaporte, KBI ou dokumentu sira seluk. Karik online nakonu, ita-boot sira lalika preokupa, lalika laran taridu. Mai iha Diresaun Jerál, ami sei fasilita no fasilita ita-boot sira, hanesan mós sira mós rejistu online hotu. Tratamentu iguais. La diferensa entre ita-boot sira ne'ebé mak iha online tiha ona, no mós sira ne'ebé mak iha ona, ne'ebé mak la iha rejistu online, bele mai kontaktu ho ami, ami bele atende no ajuda ita-boot sira kualkér oras, iha oras servisu. Ne'ebé lalika rona hoax, lalika rona gosip, lalika rona iha ema ne'ebé mak liur ne'ebá fó informasaun falsu ba ita-boot sira. Ita-boot sira iha preokupasaun ruma ou dúvidas ruma, mai hato'o iha Diresaun Jerál de'it. Ami prontu atu atende ita-boot sira, rezolve ita-boot sira-nia problema. Antes ne'e, iha fulan Agostu foin lalais ne'e, Ministériu Justisa instala ona mákina imprime kaderneta pasaporte rua, ne'ebé sosa husi Finlándia hodi fasilita komunidade atu trata pasaporte. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.